awunamkhonza uThixo ngokwakukwazi. Yona nto kuzawuzekeliswa nangekhozo noma lelo mbonana kuthi uba lithanga life lawube lifakwe phansi komhlaba lilinto. Ingxaki yomntu ukufuna ukukhonza ngengqondo yakhe. Yona ndixakisa abantu baxakeka abantu behamba bebekade begqibelele bethandana kodwa kusuke kuvela ubonakala uba lo uzenza clever kunabanye lo uzenza clever kunabanye kuba le nto ifunekayo kukuba ubane ekhonza uThixo akhonza uThixo ngoThixo. Uzumkhonza uThixo. Uzumkhonza uThixo funeka umkhonze ngoThixo olapha kuwe. Ndimemnyango ndiyankonkoza uba ubani uthe waliva ilizwi lam ndawungena ndidle naye adle nam. Funeka kuba kuThixo emntwini ngenxa yokuva ilizwi abe lapha emntwini uThixo abe kuye naye umntu abe kuThixo. Ningekum andinakwenza nto. Xa sithi ke mntakabhele Matshazeni ibandla likaThixo linye amanye ngawabantu asixoki. Ngoba umntu loo nto uyibona late sengenakwenza nto kuba umntu xa sehambe kakhulu abantwana bakaThixo uyazixelela uba hayi sendirayithi ndinje. Umntu uzixelela uba sendihamba kuba ujonga nabantu abaninzi abaxokisileyo kudala esithi unoThixo. Awunomkhonza uThixo ngengqondo yakho. Funeka ingabikho le yakho. Umkhonza uThixo ngaye abe lapha kuwe. Uphila impilo entsha. Umntu manje akafuna udelelo. Umntu akafuna ujokelwa phansi. Umntu ufuna ubonakala. Ngokwendlini kaThixo le nto izawuba yingxaki uzawuthi ufikile noba uyakuthanda ukuthetha abazali bamamele le nto uyithetha uthini na. Ecaweni ke kuthiwa amen ungekathethi nothetha hayi kumnandi nuba lapha. Hayi andimvu amen. Awukakavuki kwamlomo akho nto ayithethileyo ekumele uba kuthiwe kuba u-amen lingqina lenyaniso. Kodwa ke ecaweni funeka kuthiwe amen ungekavi noba uthini sokuthi amen. Zimbuya zecaweni kezo. Ngoba iphetha iBhayibhile xa bene naphi. Akafani nayo ngoba iBhayibhile uyiphetha apha kuyo. Ulwa nayo. Wakufikile endlini bantwana bakaThixo apha endlini abantu abasendlini banedyuthi abayinikiweyo. Nikucikide into kuyiyo ukuthanda kwaThixo. Amen. Konzonje. Kaloku baninzi omoya abaphume bangene ehlabathini. Ngoku kufuneka uba abakhonzi bakaThixo bawuvuba lona umoya ayingokaThixo lo. Kuba kaloku abakhonzi bakaSathana ayingommangalishi into yoba bazimilise okwesithunywa sokukhanya. Lona ayingommangalishi. Bayiqonda abakhonzi bakaThixo uba imele le nto yenzeka kolu hlobo bayibona ngalo. Bathi abakhonzi bakaSathana bamile okwesithunywa sokukhanya. Ayingommangaliso loo nto leyo. Ecaweni kokokoko ngu-amen okokoko right through. Noba umntu uthini endlini kaThixo kuyalungelaniswa. Endlini kaThixo ngoku athethayo bababhizi abakhonzi bayalungelaniswa. Amen. Into yasendlini leyo. Hayi bantwana bakakwanta nje le ndithi ke ingxaki iba phaya ke ngoku ekuveni ukuva nokwenza. Phaya ekuveni na ungavanga uzawudula noba sekuninila udulwa zangeve. Makholwa masixobeni bazalwane. Elihlabathi liyedlula. Zonke into ezikwelihlabathi ziyadlula. Oko
oku kuthi nale mizimba ilapha kuthi ithatyathe kulo mhlaba. Into engabe idlule inye lilizwi eliphume emlonyeni kaThixo. Kodwa libuyeli kuye. Ingawunyakamisanga umhlaba. Fana njengemvula.